Pamiarsa, kawéntenan Lembaga Masyarakat Adat Indonesia ring Bali miwah Dinas Pemajuan Masyarakat Desa Provinsi Bali sida maprakanti masikian antuk ngraksa adat miwah dresta budaya krama adat Nusantara pamekasnyané ring Bali. Indiké inucap kawedarang olih Kepala Dinas Pemajuan Masyarakat Adat Provinsi Bali. Manut Kepala Dinas Pemajuan Masyarakat Adat Provinsi Bali, I Gusti Agung Ketut Kartika Jaya Saputra, ritatkala kapanggih ring pangukuhan Lembaga Masyarakat Adat Indonesia Provinsi Bali miwah Kabupaten Buleleng, sapisanan pelatihan serati, sangging miwah kapamangkuan ring Buleleng, maosang yéning kawéntenan Lembaga Masyarakat Adat Indonesia sida maprakanti sareng krama adat miwah pamréntah ring sajeroning nyokong program-program pamréntah sané anut adung sareng Dinas Pemajuan Desa Adat, mawinan lembaga puniki sampun kajantenang sah ring hukum ring sajeroning nyayubin adat ring Bali miwah Nusantara. Kedudukan Lemtari sah, ya, sah secara hukum ketika sudah terdaftar di lembaga yang punya kewenangan, ya, misalnya Kesbanglinmaspol. Nah, itu sahnya satu organisasi. Kalau kedudukannya, ini kan bisa bermitra kerja bersama-sama. Kita tidak boleh memposisikan ini lebih tinggi, ini lebih, tidak seperti itu. Jadi mereka bisa bekerja sama, bermitra kerja bersama-sama merawat adat tradisi sendiri. Lianan punika, Ketua Harian Pusat Lembaga Masyarakat Adat Indonesia, Suhaili Husen Datuk Mudo nugesang, indik kawéntenan Lembaga Masyarakat Adat Indonesia mapikayunan antuk ngwaliang jati diri bangsa nglintangin ngunggahang tur ngamargiang malih fungsi uger-uger utawi hukum adat ring Nusantara puniki. Ini adalah demi untuk menegakkan adat istiadat yang ada di setiap daerah sebagai jati diri kita, kemudian sebagai filternya budaya-budaya luar yang masuk, yang merusak tatanan adat istiadat yang ada di daerah kita. Karena adat itu adalah aturan, adat itu hukum, dengan adat kita pasti bisa membuat Kaaptiang ring galah pungkuran sida kaembasang uger-uger adat ring sajeroning nyokong, trumaning nyelametang adat ring Nusantara saking pangrauh budaya asing. Yasri Yuli, Bali TV.